O MLA Pathanlal Jamatia nwng boro bo jaga o? Omoni sui tlangjak. Omoni sui tlangjak already SDM ni oro already sogwi jak photo. Sanction wngjak da nai? Sanction wngjak. Already se omo photo pha photo rok tlang thangjak. Bwswk rang ni sanction wngjak? Bono le rang le rang ni mari le sok phaiya kho. Hai phano omo khaijak nai. Hani bangwi sul maya kho. 15 tarikh o bo phaiwi tei visit khai phinai. SDM rok, BDO rok phaiwi oro. Su suya kong bai ki sanction khaijak? Sanction tongya hai phano sanction tabok khaijak nai omo, omo khaijak ya hwnkhe mela se chole maya ba jekhe mano khainai hai se. Taising sanction wngjak omo samung se chengjak sinai. Sanction wngjak bolte hai wng tongo ho tabok phaile hai hwnkhe khai maya bele jekhe ba khainai. Jekhe ba se ma khainai omono. Omono khaiya hwnkhe mela se chole rw maya. Taising puila phuru wngkha hwnkhe sanction wngjak hinwi samani kok wngya kho. Aphuru sanction khaini hin naimani thik khe phalile hata SDM kwrwi. Aphuru korbogo thangwi. Ang to chajakya nwng tong ha, twmani hwnmale public rok bo haino chajakya wng sinai. Public rok kok samani ang tabuk obo to sarokjak sinai, wngkha obono nwng chajakya wng tongkha ta hai da. Omono ta sarok sidi hwnkha ang. Sarok nai. Ta norok nwng le tabuk norok ni o jaga ni leader hwn to bo do sai tongo. Norok je chirikhokmani o lama no kisa naiphaidi hinwi samani o khorang no buino ta phunuk sidi. Ta sarok sidi hinwi nwng bwskango sai tongo, tam sanai ni. Omono si sarok nai. Sarok ma rw na. Tong tani sarok yang nai bo sarok nai. Biduk sarok thung hi chwng le hwnno. Sarok nai joto no ma phunuk nai. Tano omono sarok lai nai ha hi hwn lai la hamle. Sarok wi rw di ka. Sarok rw di. Joto chao chaya nugo. Bole ma sarok nai. Tai ma sarok ya khanai ba. Chwng le nirok no sarok di hi sino hai tongo hwnkha. Sarok di hi sino hai tongo hwnkhe ma sarok nai bole sarok di. Borok mana khai phe ma sarok nai hai si. Omo wngkha Pathanlal Jamatia ni area pura o kona ha de. O MLA Pathanlal Jamatia nwng boro bo jaga o? Nini yakung boro? Ang nono khulum kha do, Pathanlal Jamatia. Nini yakungo kwlaiwi chwngbo joto khulumo do. Omo wngkha Kachima Para Sorbong bisi. Nwng Kachima Para no siniliya de? Agi nwng chwngno vote na phai phuru phaimani. Ta nwng boro? Nwng ta kwlai bahai khe chwngno vote na phainai lama se haliya, gari bo phaimaya, chwng yakung bai bo himaya. Yang ni para bai yang ni para chwng lai solai maya, lama se kwcharo koso, nwng bomtwi khe phainai tabok. Kona hadi chini lama, nwng bomtwi khe phainai tabok, chwngno bahai khe vote na phainai. U, kona hadi. No nukha, mokol phiyok nahade. Koso mang, ayang koso, ayang koso. Nahade, tabok. Chwng nono hi phunuk mano chini bridge bwswk lorei tong. Tabok hi phunuk mano phaidi, phaidi. Jotono phunuk ano. Chwng bom thai ma tong. Lolejak khlai, lorejak khlaiwi. Chini Amarpur under Sorbong bisi. Omo wngkha joto siwo thangnai, thangnai omo o joto flood o jotoni nok bai bai laha, ha kuwak laha. Hai phano omo Sorbong bisi oro jaga mela khaiya hwnkhe jekhe pha se omono lama jekhe pha se ma khainai. Mela hai khe se choloi maya. Twmani hwnmale chini oro buba oro jaga chini Baba Goria tongo, chini Jamatia hodani Baba Goria tongo, biya kwrwi, biya gwnang na? Biya kwrwi tongjago. Hani bagwi omono jekhe phano chwng tak bwskang bo, bwskang masa sing khe no omo cheng rwjaknai. Hani bagwi ni oro khaijaya hwnkhe mela se choloi maya. Hani bagwi chini Baba Goria bo tongma ba. Oro jaga jara je haya muya botorok no bo MLA chini Ompi Nogor ni MLA bo bo haino oklwi phaimani somoi maliya ni bagwi oro Gongya bisi o visit khaini bagwi bo bo haino yang direct ma thang ha. Oro jaga khai maliya ta. Yang bahai ni kharwi tong ble ADC ni khe bo bahai ni o watwi se phaile hantang ba hothat sa khaigra maliya ble. Sorkari samung bahai hothat sale khaimiya ble. ADC ni samung choloi tongo oro bahai. Road ya, Boskalbar. Boskalbar. Hwnkhe omoni sui tlangjak? Omoni sui tlangjak already SDM ni oro already sogwi jak photo. Sanction wngjak da nai? Sanction wngjak. Already se omo photo pha photo rok tlang thangjak. Bwswk rang ni sanction wngjak? Bono le rang le rang ni mari le sok phaiya kho. Hai phano omo khaijaknai. Omo khaiya hinkhe chwng oro jaga chwng mela se khaimaya hai si. Oro biya kwrwi tongo chini oro. O lama swnamya kha, ayang o mela se khaimaya ta? Khaimaya. Thik ase, o jaga ni theke, boron theke sui tang thangkha. Oro jaga no chwng already chini MLA 41 Ompinagar ni MLA, oro jaga 41 no photo rok roi rohorjak. Tei oro suphuru sap sap tong, nong paran borok. Mas kai. Sula nang, omono suljak ya kho, hani bo, apre SDM sok phailiya o, hani bangwi sul maya kho. Ta 15 tarikh o bo phaiwi tei visit khai phinai, SDM rok, BDO rok phaiwi oro. Su suya kong bai ki sanction kha. Sanction tongya hai phano sanction tabok khaijaknai omo khaijak ya hwnkhe mela se chole maya ba jekhe mano khainai hai se. Taising sanction wngjak omo samung se chengjak sinai. Sanction wngjak bolte hai wng tongo ho tabok khaile hai hwnkhe khaimaya bele jekhe ba khainai. Jekhe ba ma khainai omono. Omono khaiya hwnkhe mela se chole romaya. Taising puila phuru wngkha hwnkhe sanction wngjak hinwi samani kok. Wngya kho, aphuru sanction khaini hin naimani thik khe phalile hata SDM kwrwi, aphuru korbogo thang. Korbogo visit khaini thang ta, joto jaga se tak ba, bai, baijak ba. Hwnkhe obo sujai kho ta he da? Tabok 15 tarikh o suljaknai, 15 tarikh bisingo omo suljaknai, confirm. O 15 tarikh? O 15 tarikh. Sabo saikilang? Omo MLA. Chini Pathanlal sa. Sabno saikilang? Ano saikilang bo. Norok khe o paran tamo? Ang YTF ni district president. Tipra Motha. Confirm o 15 tarikh o 15 tarikh o confirm phainai. Mi aphuru sa no bo yang visit kwbangma ni si laima thangla. Hwnkhe boroni thike borok omo simda sara. Norok khe omo simda sara tong nai khe ayang bisingo bo lama hamya abo. Yang bisingo bo chwng sul tabuk khaijaknai. Waisa bai to khaimaya hai phano bo kaisa. Tak se MLA hwnkhe no sawo. Kaisa jeno bo kaisa amo kacha rasta. Omo kacha rasta ya de ba? Kacha rasta. Ano rw phaidi hin. Waisa bai to khaimaya. Kacha rasta kaisa rw phaidi. Ang sanction wngma ha hinkhe no roi rw sinai hin sao ta. Kaisa. Bwswk rok ler tong norok le podo tongnai ba? Omo ler ya, omo le tabok no khaijaknai. Omo le tabok no khaijaknai. Hai phano hai kwbangma ba, hai le hothat sale khaigra manya ba. Ang to bono no public rok no koyani musugo, tei kisa naising di. Waisa bai to wngya. Bono no parani takhuk tei bukhuk sono tei public rok no koya musugo, tei kisa sa naising di. Omo chwng bahai no sakthar tongo, joto no sakthar tongo. Omo ang masa hinya ble public ni joto sing, joto jonosadharon sing hima ba. Joto no omo no, omo ni bangwi, joto no twma hwnsinai, joto no saktharwi tongo hai se, joto no. Tabuk ko norok bai da puila chwng malaya paran borok se chwngno ringmani ba, paran borok se puila khorang tisa wngkha hwnkhe, paran borok wngkhe norok khe saya da norok je committee leader wng tongnai rok. Omo swnamjakna nai tongo. Hai se sir, yang guriwi somoi maliya hwnkhe borok bai bo oro parani member rok tongbai borok bai bo aswk kwrwng maliya. Tini bo haini meeting tongo. Bo chwng bo tisa paina nangla. Sir, nono phone bo khaikha. Tamni bagwi? O mane phaiya nangliya hinta. Ang receive khaikha. He, nini oro switch haiya, se haiya. Ang o direct yang omo o lama rokno nahawi, phone nahawi khaikha ta, haiya ta. Hwnkhe o public rok jate nong roni paran borok no motamoti bango tini. Oro to odek sikiri khe kisa phunuk baile yang, yang chari digi phunuk baile. Yango tongo, yang pura kari. Hingke oboni sai tei kisa double tongo na, puila phuru. Yango buthupsa, ayang buthupsa. Hingke jotono omono sanani bagwi support khai tongkha, hingke bahai nwng khe tam sana muchung borok sanmani nwng chajakliya da na? Chajakgo, tani chajak yang nai ba, borok ba siyani hai sanlangkha. Tamani humale chwng bahai ni focus khai manliya, sa phai manliya. Chini bo haini komjor wngha, tamani humale public no sa phai hingke public ba jole sinai ble. Lama se kwrwi hingke. Bahai khe norok no obostha bo nuk tongo hi, yakhrai tei simi ma thango. Cycle porjonto oro thang maliya. O bahai ni chini party ni, chini party hwnsina, chwngni khai rwo. Hingke borok complain rwmani hingka hingke chwrai bwsa thangnani phainani kosto, school thangnani phainani kosto. Hingke tabuk chi o jagani MLA, chini borom gwnang sir Pathanlal Jamatia ni mungwi borok naiphaidi. Bono ringkha saka, abai khe saka, nwng khe obo kheno chajakya rok to tong, o je borok kok tisamani obo sarok phano chajakya rok to tong. Ang de? Ang to chajakya nwng tong ha, tamani humale public rok bo haino chajakya wng sinai. Tamani humale o omo sir Pathanlal bo omono tama hwnsinai phaiwi miya pho okli phoro phaidi hi humani no somoi maliya ba. Yang gong yawi visit khaini thangma paile ha. Ani bangwi ta 15 tarikh o bo ano kok rojak, tini ta kok salai paigo, kok rojak, bo 15 tarikh bisingo no omono SDM BDO toi phaiwi sanction khainai. Hingke bo to MLA phai phano solar ole rwngya namle, BDO SDM sulnai namle, engineer sul phainai namle. Hai MLA phai hinba bo nais thangnai, kintu kuno oro jaga sanction khaiya ni rok rang puisa ni bepar rok siya ble bo bo. SDM rok BDO rok phai sul phainai ble. Public rok kok samani ang tabuk obo to sarukjak sinai, hingke obono nwng chajak yang tongkha ta hai dana. Borok ba siyani hai wngjal hwnkha. Borok. Tabuk sarokma da cha na sarokya da cha, nwng khe tamo sa? Omo de. Nwng tam sa? Ha? Tam sa? Omo de. Omo no ta sarok sidi hwnkha ang. Sarok nai. Ta norok, nwng le tabuk norokni o jaga ni leader hwn to bo do sai tongo. Norok je chirikhokmani, o lama no kisa naiphaidi hinwi samani, o khorang no buino ta phunuk sidi, ta sarok sidi hinwi nwng bwskango sai tongo, tam sanai nwng? Chwng le borok no chwng rok khe to chwng teibo hajago, to phano chwng no borok bo chesta khailang thung, ha phano chwng bono sorkar no kisa phano phunukma muchugwi chwng le khaigo, omono si sarok nai. Nwng le tam sa? Sarok ya hwnkhe bahai khe chini omo o MLA nuknai bo sarok ma rw na. Phainai phaijak pho chwng le sirw ya ble, MLA phainai, BDO phainai chwngno sadi, chwngno sadi, nirok neta chwng khe sakhlai di ta, aphuru phainai bisa se hwnkhe phainai lai phaidi hi. Sadi ta. Tei oro kaisa bai thaya ko chini kwbangma tongo, tani sarok yang nai bo sarok nai. Sarok nai, nokno tam ha. Biduk sarok thung hi chwng le hwnno. Haske si ju chini samung dai. Chwng le omono tabok hai phung pore phunugwi si, hati sai si phunugwi si, jotono si phunuk musuk tong ha. Hai o montri bo nuklang thung, MLA bo nuklang thung, joto se nuklang thung. Chwng le omo twi bahai khe hin sinai, buini nokhla twi bo hin rak ya. Omo twi bahai khe chwrai khonai hin chwng school o hoi tong sinai bwsa rok no. Nole tamsa? Sarok nai jotono se ma phunuk nai. Bahai okra chakra rok le norok le tamo hwnbai? Borok norok para kaisa khorang tisamani cha chajak. Chago jotono omno sorok lainai hai hi hwnlai la hamle. Norok le tamo hwn, norok parani somonde khorang tisai tong norok le tamo? Sarogwi rwdi ka. Norok le? Sarok rwdi. Sarok rwdi. Joto chao chaya nugo. Norok jotono parani borok sarok di hin tong, norokni leader rok khe sarok ta sarok di hino tamo? Sarogwi rwdi, obo hai bo kwbangma se borok bo sa chai thangkha omo hai bo hai phi hai beng soya joto sarok rok bo joto chao chaya nugo ta joto no. Tabuk do o jaga suya ko, estimate khaya ko, sanction chwngya khomo buphuru wngnai, tamo hinwi wansuk? Bo ba abo hai bo kwbangma se borok bo kha khe sa chai thanglai bo, hwnkhe bo hai khe nukya mang si, omo hai khe borok kha khe sanction wngnai wngjak wngjak sa chai thanglai bo se bosor bosor hai khe mang si borok wng si lama chaya mang khe se nuk nugo hai khe mang si, hwnkhe bo chwng borok tak samno chwng bisas khaya wngwi tongo ta, hwnkhe je tak chwng tak samano tak je video tisamano bono dawi se ma rwnai jekpa se da yang khe swngya tak waisa swngya bo. Omo wngkha. Norle bahai wansuk? O para khamani hinkhe ang khwnango 50, 55 phoro se khamani, 1955 rok. Bo se tak jora omo to hai kho lama. Omo wngkha tak sorkar phaiwi omo thai wngmani ya. Jug jug sorkar phaiwi omo thai cholai tongo. Tak chuno MLA Pathan Lal no chwng rongwi hwnmani ya. Omo khe jug jug se omo to hai se. Hwnkhe omo tak le MLA si Pathan Lal se wng tongra ma ba. Bono ma sagra. Bono no ma sagra kha ta se. Hwnkhe chwng sudu Tripura Motha no haya khaio, omo tai khe sanaya, omo thai ya. Bamfrom sorkar tongphuru bo omo thai sing thangjak. Aphano tak apatoto le bo tongra ma ba. Bono ma hamjao ta. Tei kisa hwnkha hwnkhe norok para kaisa do, para chukti do norok o khorang tisamano rwdi, o video no sarokdi hin tong, sorkar mokol nukthung. Hwnkhe norokni oro leader koyek jona tongnai rok do borok ta sarokdi hin tong o video no, norok khorang no ta phunukthung buino. Obo sai tong tam saram phunuk. Seba ta sarokdi hin sa. Borok. O, bole ma saroknai. Tai ma sarokya khanai ba. Chwngni nirokno sarokdi hin sina hai tongo hwnkha. Sarokdi hin sina hai tongo hwnkhe ma saroknai bole sarokdi. Borok mana khai phe ma saroknai hai si. Borok bo mana khaisinai ta. Borokni ani bung Mohindra Jamatia. Dino hati khain phai phro, ang kasloi kwlai mani, nak bwla ondokar bwla. Hwnkhe phele khe kasloi kwlai, kwlai thang kha hwnkhe pura thus thwi khamung ta, yather se bai khamung ta. Sab tongni logi aphuru? Ang loge keb kwrwi, ang khe torchlight bo haya, battery paijak hwnkhe ba. Jakhe nuk sokliya, yang lama se yang bera dige se kinara hakhe hakhe se hima thang kha ba. Oro flat khe kasloi thang man ta ko naidi. Ayang pura da kwlai thang kha? Ayang pura kwlai sokliya ta, ma khakjak kwlai oro kono tei kwchama kha ta. Songja jora go. Yang, o yang, nini nok khe biyang? A nok khe u ka yang. Yang go? Hati ma khaima khe ba oro ta, oro dogano. Mo lama se chaliya ta na? Chaliya, ekdom chaliya, kona khe nok tong bai na bole joto luku borok rok. Obo se tong sio. Yang khe da buini kheto. Ni obo Puila phuru borok bo tamkha mo tamkha wal wal. Guard wall. Obo ayang tisirna tongmani na? Ayang tiro tongmani ayang roya. Yang kheto no se basiri sita. Oro omo hwnkhe chwngno Bamfront sorkar phuru omo rok BAC ni chairman rok twma rok akorok phaigwi eko bridge kaisa konom tei chwng dorbar khlaigwi gari reserve rok nai thanglaio duniya. Borok khe ba rok khe chwngno commander khungsa rok kha ta. Hwnkhe chwng khe auto khungsa khe nagwi chini para bwrwi rok khe thangwi eko omo block o Amarpur RD block o thangwi konom tei mai phaikha. Hwnkhe neta rok gosegwi Bamfront phuru omono jodi sini rok tikhlai nai mala hwnkhe chwngno uko yang chini sora tei kaisa tongo. Bono chwngno a nije no khud no bo to thwi thangkha, bono bumung nawani koi kuno haya bo hwnjajaya chwngno, chwng hwnjaya ta borokno. Hwnkhe kaham khai rwnai hwnwi sajak. Hwnkhe aphuru khe oro bridge kaisa rok kha khe ayang rok wani tongmano ayang roi rok kha. Ang ba chini safety ni bagwi de rok kha naki kheto khainai rok ni safety bagwi de rok kha. O side wall ayang tiri kha, hwnkhe o ha basi khamung ta na? Ha basi khamung ta. Omo da side wall rwmani bagwi se basi tong bole. Oro ni si ko, yang oro jaga ni si, ko o suk jora. Omo hai koite tong, aro kaisa abo do norok thang phai lasi malai liya. Yang kwrwi, yang kwrwi. Sudu oro kaisa no usuk jora. O komo o le okor bridge oro wani khailaimani. Konom tei omo hi party neta rok no phaigwi khai rojak kha chwngno khariyok jagwi. Ayang bo thanglai maliya, chwng ayang bo phailai maliya. Para kaisa laisolai malai liya ta. Para kaisa laisolai malai liya ta. Omo hai koite tong, ah jaga kaisa tongo, oro kaisa tongo, o aro obo do ah jaga ni thik o jora suru. Bebak chikon chikon na? Bebak chikon chikon ta. Yang bwswk jora abo? Yang khe pura chini para o yang dike Kasima para hinwi tongo. Chwng pura. Bwswk nahar de noho? Naharwi noho mani oro gana gini kaisa nogo, ayang hathai tola digi tongo. Ayang tin hathai narwk bo tongo. Kwchak kwrwi da? Tin kwchak rok bo tongo. Abo par wngwi thango teibo? Abo par wngwi thango teksa. Teibo lama hamya tongkho. Teibo lama hamya tongkho, kwak jak mang. Chwngno se nuk se himayo, ma khagwi mang se hima tongo. Thang nailainai ta. Thang nailainai. Rok ta. A muksa rogo da cycle da lainai, abo borok da lainai. Nukbai helna bwle takle nukbai hande chwng bwswk kosto khe ma tong bai, chwng bwswk sasti khe ma tong. U Lupa bazar ni chwng oro sok phaiyoni bwswk kosto wng. Kulung kwsang hwnkhe bwswk sasti khe ma tlang. Buini yang khe gari gora no thok khe sok phaio, chini yang khe sok phaiya. U ageni jug hai khe le ri truck bai wngo khlaiwi si, balwi si tilangwi hwnkhe ba khoroksa khoroksa rugi rok hwnkhe bo phaijak kwrwi jaga leng tongbaio. Hai wngbai ko u lama se naidi bwswk sasti, bwswk kosto. Chwrai rok school twlangmani khe pura, pura chwrai bwsa bwsano se hingroi ma twlang, bangwi ma twlang khe buma bupha wngnai rok bwswk kosto wng, cycle bo laiya, mungsa se laiya. Chwng borok hingo se bwswk kosto wng khe kisa phano nukbai jasidi. 80 son sing se mani tabok 2024 kalaha, amo 44 bosor kalaha, tak porjonto si it thaisa bojak pha si chwng malaiya kho, cycle bo twi maya, bike bo twi maya, hai khe no nok kaisa kaisa tangni khe it bwthai si 45 taka rok kwlai hwnkhe chwng bahai khe khaima sinai. Chwng hai si paijak wnglaiha, chwng thwi plengjak, lama porjonto mungsa si chini sujug subida kwrwi. Chwngno cycle bai himyadra khlai phano, omono o lamano rasa kaha khlaiwi, it solindro khe phano khaiwi rwjak si Pathonlal sir. Chwng hai khe le bahai khe bwsa bwtwi bwswk bwthai, hathi haba khai chalai ma sinai tei rugi sugi hwnkhe bo twi lai manliya. Jephru phano kosto. Hai bipang no bipang hai bwswk bura wngwi bahai no o pension namani porjonto si chwng horwi si mana rw sibo. Chwng aswk sasti khaiwi ma tongo. O chini lamano kaham khe kisa naiphaijagra sidi Pathonlal sir. Chwng je kok khorang tisamani, sir, nwngno chwng yakung romwi chwng khunu ma khunu hojakha. Chwng je kok samani, chwng kok samani no nwng chwngno bul phano wngmano chwng rwngya siya bo jona borok ba. Tobo chwng naijak phai muchuklo hani rokno joto kichu chwngno kaha haya khainai buini rokno khaigo. Chwngno bandai kwlangnai buini rokno bandego. Chwngno kha mairung twi sil kwlangnai buini rokno khaio. Chwngno kisa phano phaiwi naiphai hwnkhe chwngbo teksele santi wngkhamung. Chwng je dukho kosto mai tongmani. Nirok le montri mondol pho, MLA pho, TMLA pho koto kisu thangwi paikha. Chini yaksino rohoi phano nirok thangjajakha. Chini yaksino bo kisa phano dam rwbai jasidi hwnwi nirokni thani bo chwng koboga muchugo. Lukurok bo jotono sibai jalangthwng, chwng haya kosto bochorno chwng tonglaijakmani. Khoroksa rugi haya wngkha hwnkhe, sori haya wngkha hwnkhe, bwswk bo balwi ma thanglai, bwswk bo kosto khai ma thanglai. Chwng Omorpur bai ma chalaima se 6-7 kilometer. Aswk hachal khlai chwng thangma tongo. Buma haya wngwi bo, bwsa haya wngwi bo, bwtwi haya wngwi bo chwng ba balwi ma thanglaijago. Bono chwngno jodi si nirok khariyok kha hwnkhe ba chwngno salsa dinsa nirokni din do dam gwnang. Chini to dam kwrwi, chwng ba muiswnwng thwima swk bo dam kwrwi. Jepha wngkha chwng jeswk phase, jeswk phase chwng soijak kha, tobo salsa nirok bai. Nirokni uporo chwng salsa phano chwngno somoi rogwi, minute o phano, gonta o phano chwngno somoi rw phaikha hwnkhe chwngbo teibo hanai hwnwi asa ma khlaiwi nirokni uporo. Pathanlal sir de wngthwng, je kono candidate wngthwng, sir no bo Pathanlal sir no chwng haya hoya kaham no khai thang tong tongkhana. Tobo chini uporo le chwng le kaham bo khaijak ya kho, haya bo khaijak ya kho ba tak jora twi. Chwng kebo no si je kono phaiwi jur sorkar pho wngthwng, Bamfront sorkar pho wngthwng, chwngno kebo khai phainai kwrwi kho ba, chwng aswk jora twi nirokno ma koijago. Je tak apatoto bortoman tongnai, bo phano chwngno naikhlai phaisidi hwnwi nirokni thani o chwng yakung rongwi kha bai khu bai chwng kobok hojago. Jodi si nirok kha bai chwngno naiphaikha hwnkhe chwng kha kwchang khamung, kha santi khlaiwi chwngbo, hai twi phona sale chwngno haikhe phaiwi naiphaikha hwnwi chwng thaisa phano chini chiro jibano chwng salangma khamung, sir. Nini bumung khe sir sidi. Ani bumung khe Kasima Parani Sorbong bisini Sukla Bokti Jomatia. Hingke khajang takhuk tei bukhuk chwng khnai mankha, obo chwng ah jagani theke himma phai Lupa Bazar ni theke chwng o jaga je Kasima Bazar wngkha para o je sok phainani nwng yang yang phano adha ghonta ni bisi ma himo. Lupa Bazar ni theke je himwi ma phaimani onek chalo hai se nwng yang yang 15 do bul kwrwi 15 kilometer rok wngano. Hingke borokno bo cycle sukul thangmaya omswk khe bejal. Obo khe borok cholwi tonglaimani. Hingke borok kwbangma no bar no salaikha, koilaikha, buino koima nukha, hai bagwi no borok hingke tini borok no para kaisa uansuk lainai norokno o video ni maidome no chini Pathanlal sir no borok khulum hokha. Chwngno kisa phai naiphaijadi. Hingke o borokno, borokni koima rokno kisa khnajadi. Hingke tini ni bagwi chwng laisinai, jotono hambai.